Kaji taa toonkarn Agnes nara eno Lentutu, nanu first lady enkare Narok. Basi kietuo duo taata ene nikitishipate oleng, kitii duo Nkoilale Primary School aitomono orkioma ashu enkampuni naji Tareto Africa enagira oshi aret inkera. Naa ore ele turrur le Tareto naa ore loorikito ilo turrur naa kiata Leshan wentomononi naji Melvin Nashipai naa eretito inkera oleng ilo turrur nikitishipakinote naa ore oshiake nanu kaneneng oleng tenaning ewueji negirai aretie intoyie. Amu itodua oshiake ajo kagira aloolo te kuna wuejitin pookin tena county agira ajo kaaku nanu osauti loontoyie ontomonok. Neeku kagira oshiake anyok amu ore nanu kara entito naa kelakwa ewueji naing'uaa nayiolo siinanu inchidai naimaa ashu inyamalaritin naimaa intomonok anaa intoyie. Basi ore teina kietuo duo taata nikituuno irkeek akeyie lemeeta esiana, 300 osaidi, nikiimakita imbaa naaret intoyie, nenotito intoyie ang erishata neliki iyiok inchidai naagira aimaa, neomon duo loompapa lenye ajoki peyie eisho erishata meisumata peeku sininche ilakilini, neeku irmalimuni, neeku ildakitarini, nepuo sii irkasin looljeshi peemitoki aapuo aaku ilarripok anaa lelo looji ildiein oorripisho kaarie. Basi eishooki naa intoyie ang ina rishata nayieu najoki intoiwuo telulung'ata, ore kipuoito ena rishata orusa oado, ayiolo ajo ebaiki netii irkumok oogira aitayarisha arreshu nena kera peepuo aamurat. Noomama tenkop nalulung'a oltankilen kitejo mekure kiyieu ormurunya amu ore nena kera kegirai ainyal, nikitejo ore emuratare naa ninye nagira ariku kuna baa pookin. Ninye nariku ena siai enutai oonkera kutitik, neriku sii enkiama oonkera kutitik. Ematung'ai nena baa amu mekure eeta maana tena rishata. Kitejo peekincho inkera ang erishata meisumata peetum sininche aetu inkang'itie ang neponu aaret iyiok neret olosho lang. Nikitum siiyiok iltung'anak le maana tele osho. Neeku kitejo ashe oleng, nagira ake ajo ara first lady entaretoki intoiwuo pookin, emataramat inkera ang nikintamok irkuak sidain, neme intoyie ake tenebo onkayiok. Amu ore inkayiok sininche naa nelelo ootumito nyamalaritin kumok, eetai irkeek lemerai anaa imbenek oshi taata naaji mokoka, neetai ormiraa, neetai orbanki, neetai sii enaisho sapuk. Neeku entorishe inkera inyi nena sholueki torrok orkiminchal naapuoito aitamok inkera ang imbaa torrok. Amu loomaasai tenimikiata nkayiok, nimikiata olosho. Neeku atii ake enewueji ajoki entito ai duo taata sininye naishinda amu kiata duo ntoyie naagira aliki iyiok isinkolioiti, neiro imbaa kumok naiusu esiai oonkera, nikiata duo entito naji Mary Sairowua naa ninye naishinda, najoki entito ai pongezi. Najoki shomo dukuya naa shomo iendelea amu nchoo eeku nkatambo musho ewueji niyieu nibaiki. Ashe oleng, kashukoki irmaasai pookin enashe.